Hey, what's up guys? Back with me again, Hazel on my channel, Nguk Nguk Channel. Kali ini saya akan mengunboxing dan review. Apakah ini? Ini adalah, kita buka dulu ya. Tuh. Nah, lihat bungkusnya kayak bungkus sop ya. Hah? Ini keycaps ya. Aku akan mereview keycaps ya warna pink ya yang saya beli. Keycaps ini apa sih? Itu loh, keyboard ya kan, ada penaannya itu. Nah, penaannya itu penaannya itu bisa dicongkel dan diganti. Ini khusus keyboard mechanical ya. Jadi yang buat gaming itu yang bisa diganti-ganti. Yang warna-warni biasanya ada backlightnya, backlight or backlit. Ya itulah ya pokoknya yang RGB warna-warni seperti ini. Nah, karena bosen dengan warna hitam terus, ya coba lah beli. Ya akhirnya nemunya warna pink. Maunya merah karena setupnya sukanya merah hitam ya. Tapi nggak nemu. Merah lebih mahal ternyata, ini agak murah. Jadi ya langsung aja kita review. Let's go. Yuk, kita buka bentar fokusnya. Oke, kita buka dulu keycapsnya yang bungkusnya kayak sop ini. Oh ya, ini saya belinya itu full ya. Maksudnya full itu full keyboard. Biasanya kan kalau keyboard gaming itu 60%, 80%. Ini dapatnya full. Dapat numpadnya, kok numpad 6 lock ya, 6 lock sama yang nomor-nomor di sebelah sisi kanan biasanya ya guys gitu. Jadi ya lumayan agak banyak, dan keyboardku sendiri mungkin 70% atau 80%, so nggak bakal kepake semua. Oke, kita review dulu untuk ini keyboardnya. Wah, keterangan ya, jadinya nggak pink tapi putih. Nah ini nih, ini kayaknya ya ini tembus. Misalnya ini ada tombol home. Ini nanti kalau lampunya nyala harusnya home-nya ini ikut nyala, jadi tembus. Biasanya ada yang enggak, jadi yang solid. Kalau solid misalnya ada lampunya backlit-nya ya, tetap home-nya ini enggak nyala. Tapi ini nanti kita coba ya. Untuk kualitas plastiknya sendiri ini cukup bagus ya menurutku, jadi tebal, terus finishingnya juga apa ya, ini doff gitu ya, doff, jadi agak matte gitu, nggak yang glossy. Jadi kalau ditekan-tekan itu nggak licin, enak. Agak bukan kasar sih, keset gitu loh. Oke kok. Untuk harganya ini aku beli sekitar 60 ribuan, jadi pas diskon dapat full size keyboard itu sudah kece ya, maksudnya udah bagus banget di harganya dengan kualitas yang seperti ini ya. Ini aku tekan pun nggak bengkong-bengkong. Kalau plastik yang jelek itu biasanya leto gitu ya, ditekan itu peok gitu. Ini enggak, bener-bener solid banget gitu. Oke, nah itu terus tapi ini ya kayak finishingnya, catnya harusnya rapi, cuman ini kalau dilihat, nah ini ada titik-titik ini ya, sisa plastik ya kayaknya, jadi potongannya kurang rapi doang gitu. Tapi di beberapa part aja sih, sisanya aman. Nah, wah, nah sekarang coba kita hias. Hias, sebelum itu kita harus menyediakan tools ya semacam ini. Nah ini untuk nanti narik mencongkel ya, ini untuk mencongkel penaannya gitu. Kalau penaannya nggak pakai ini, kita nggak bisa nyongkel nggak pakai ini ya susah gitu. Kalau pakai tangan kosong gitu, tangan hampa, kita harus pakai senjata ya. Ini senjatanya. Oke, let's go, kita coba congkel-congkel dan ganti keyboardnya. Let's go. Yo, akhirnya saya sudah memilih part mana aja yang akan saya pasang di keyboard saya gitu, dan ya lumayan memakan waktu ya karena memilah satu-satu, dan ada beberapa part seperti
enter dan shift, dan ya banyak yang dikasih beberapa pilihan kan, juga size keyboardnya kan juga beda-beda, jadi mereka kasih alternatif beberapa pilihan ya, itu tentunya menguntungkan kita ya. Jadi misalnya ada yang nggak cocok ini, kita ganti yang ini sampai cocok itu. Kalau misalnya nggak ada substitutionnya ya, jadi ya alamat gitu, jadi nggak bisa pakai itu. Oke, langsung saja kita ganti keyboard hitam ini menjadi agak pink ya, kan nggak full ya, jadi agak pink biar unyu ya, jadi nggak kece tapi unyu. Nah, kita sampingkan dulu. Oke, langsung saja kita pakai ini senjata kita buka. Caranya seperti ini, kita colok saja terus, nah gampang kan ya. Ini udah lepas, lihat saya memakai blue switch, nggak tahu merek apa, Otemu or Cherry, terserah whatever lah ya. Terus ini control, kita cari control di sini. Aduh, pating jelantrak gini. Oke, nah ini kita ketemu kan kontrolnya. Oke, kita pasang dan ya mantap guys, lihat. Ternyata benar, tengahnya bolong jadi bisa kena sinar cahaya, backlightnya bisa menyentrong ke mata kita. Oke, kita lanjut ya. Mungkin ini sekalian Windowsnya ya kita ganti, kita colok gini, and then nah gampang segampang itu guys. Terus kita lepas, kita ganti Windows ya. Cakep, wibu banget ya, bisa pink gini. Oke, kita ganti ini alt kita taruh sini. Yang satisfying ini guys, yang space ini, bagian space ya, spasinya panjang kali ya. Ada. Ingat guys, tetap harus hati-hati supaya enggak rusak. Yes, seperti ini. Oke, kita ganti yang warna pink dong. Loh, gimana tadi ya? Gini kayaknya. Oke, kita pasang guys. Apakah muat spasinya? Yoi, muat guys. Apa? Anjir kembali anjir. Tidak. Wow, takut terjadi itu. Guys, wah perjuangan guys, jangan sampai salah pasang kayak saya guys. Bisa. Wah, lihat guys, ini gampang beset ya. Lihat, keyboard keycaps pertama saya sudah saya lukai. Kelihatan nggak? Itu. Garis ini. Oh tidak, it's okay. It's my bad. Jangan ditiru ya guys. It's okay. No problem. Ya, ternyata kualitasnya enggak ya kuat-kuat banget. Catnya ya lebih tepatnya, jadi bisa terkelupas. Jadi hati-hati guys. Oke, warna apapun pasti sama. Oke, saya nggak akan mengganti semua, nanti terlalu lama karena harus copot satu, milihin lagi satu, copot lagi. Oke, kita lihat hasil jadinya. Let's go.
Yo, oke, tadi review dan info sedikit mengenai keycaps ya yang saya beli dan saya pasang di keyboard mechanical saya. Jadi bagi kalian-kalian yang mungkin mau custom ya, yang penggila custom keyboard ya, memang ada ya sampai jutaan bahkan puluhan juta, ratusan juta untuk keyboard itu ada gitu ya. Yaitu salah satunya ganti warna keycapsnya seperti itu. Jadi ya cari yang murah-murah ya, yang seperti saya beli ini, murah meriah dan kualitasnya juga oke. Jadi sampai sini saja dan kita ketemu lagi di next video untuk review-review dan apapun lah ya. Jadi jangan lupa subscribe-nya dan like, komen kalau misal kalian punya nih yang warna apa atau beli lebih murah dari yang saya beli. Jadi kasih info juga di kolom komen supaya teman-teman yang lain juga bisa melihat dan membandingkan juga. Jadi ya, thank you semua, bye bye.